Masukkan tubuhmu yang kempal ke liang kuping ini, kata Dewa Ruci. Bima mencoba mengerti, tapi tak ada yang akan mengerti kecuali ikan-ikan yang menyusup ke dalam laut tak ingin dengarkan ombak di palung hitam itu. Di antara kapal-kapal purba yang tenggelam, dia menolak doa yang direduksi. Hanya dengan itu Bima yakin, dan ia pun memasuki dewa kecil itu seperti memasuki yang tak ada. Ia tak tahu apakah ia jadi sakti. Ia tak tahu apakah ia berbahagia. Sedetik kemudian Dewa Ruci jadi ombak. Masukkan tubuhmu yang tersisa, Bima, ke dalam ada. Seseorang akan bebas dan akan selalu sehijau kemarau. Seseorang akan bebas dan sehitam asam musim hujan. Seseorang akan bebas dan akan lari atau letih. Dan langit akan sedikit dan bintang beralih. Dan antara tiang 7 bendera dan pucuk pucat pagoda, seseorang akan bebas dan sorga akan tak ada. Tapi barangkali seseorang akan bebas dengan memandangi tanda yang terculai. Tanda di pohon sapu tangan, tanda di tebing jalan ke Mandalay. Pada suatu hari maut diraut waktu dari logam putih. Pada suatu hari nyawa lekat pada lumut. Pada suatu hari aku menemuimu hilang dalam gurun langit. Pada suatu hari aku melihatmu debu bintang. Siapakah yang tegak di kabut ini? Atau Tuhan atau kelam? Bisik-bisik lembut yang sesekali mengusap wajahnya bertahan-tahan. Kepada siapa kabut ini telah turun perlahan-lahan? Kepada Pak Tua atau kami kepada kerja atau sawah sepi ditinggalkan? Dalam kemah, sudah sejak awal kita berterus terang dengan sebuah teori. Cinta adalah potongan-potongan pendek interupsi. 5 menit, 7 menit, 4, dan aku akan menatapmu dalam tidur. Apakah yang bisa bikin kau lelap setelah percakapan? Mungkin sebenarnya kita terlena oleh suara hujan di terpal kemah. Di ruang yang melindungi kita untuk sementara ini aku, optimis, selalu menyangka gerimis sebenarnya ingin menghibur. Hanya nyala tak ada lagi. Kini Petromax seakan-akan terbenam. Jam jadi terasa kecil. Dan ketika hujan berhenti, malam-malam memanjang karena pohon-pohon berbunyi. Kemudian kau mimpi, kulihat seorang lelaki keluar dari dingin dan asap napasmu. Kulihat sosok tubuhku berjalan ke arah hutan. Aku tak bisa memanggilnya. Aku dekap kamu. Setelah itu bau kecut rumput, harum marijuana, pelan-pelan meninggalkan kita. Ia dengar kepak sayap kelelawar dan guyur sisa hujan dari daun. Karena angin pada kemuning, ia dengar resah kuda serta langkah pedati ketika langit bersih kembali menampakkan Bima Sakti yang jauh. Tapi di antara mereka berdua tidak ada yang berkata-kata. Lalu ia ucapkan perpisahan itu. Kematian itu ia memilih peta, nasib, perjalanan dan sebuah peperangan yang tak semuanya disebutkan. Lalu ia tahu perempuan itu tak akan menangis. Sebab bila esok pagi pada rumput halaman ada tapak yang menjauh ke utara, ia tak akan mencatat yang telah lewat dan yang akan tiba. Karena ia tak berani lagi. Anjasmara, adikku, tinggallah seperti dulu. Bulan pun lamban dalam angin, abai dalam waktu. Lewat remang dan kunang-kunang, kau lupakan wajahku, ku lupakan wajahmu. Barangkali telah kuseka namamu dengan sol sepatu. Seperti dalam perang yang lalu kau seka namaku. Barangkali kau telah menyeka bukan namaku. Barangkali aku telah menyeka bukan namamu. Barangkali kita malah tak pernah di sini. Hanya hutan, jauh di selatan, hujan pagi.